Ces peb tuaj mus txwm tuag hlob leej na. Tus hnav lub tsho daj ces yog Yeeb Tsim tus me ntxhais, ho tus ua ntej tod ces yog niam ntxawm Yeeb Tsim na. Ntu kev no phem phem kawg nkaus es niam ntxawm Yeeb Tsim cab tsheb xwb na. Cab li no mus xwb vim tias txoj kev mus rau tom niam ntxawm Yeeb Tsim lawv tus hlob leej lub zos ces phem phem kawg nkaus li na. Tus ntawm no ces yog niam ntxawm Yeeb Tsim yawm txiv no. Txoj kev ces phem phem, yawm txiv mam cab. Txoj kev ces phem phem li no niam ntxawm tuaj mus pem peb niam ntxawm thiaj li los tsis tau. Ho tus hnav lub tsho liab liab, lub tsho daj caij lub tsheb liab ntawd ces yog Yeeb Tsim tus ntxhais na. Kev phem phem li. Maiv Txiab, puas mus laib mus tsis laib ces cab xwb. Maiv Txiab keej kawg nkaus li. No ces nkawd laib ob leeg cab na. Niam ntxawm Yeeb Tsim nkawd laib ob leeg cab. Txoj kev phem phem kawg nkaus li, nag niam ntxawm ib leeg niam ntxawm thiaj tuaj mus tsis laib na. Nkawd tsis nco qab qhau taw tsheb. Maiv Txiab keej heev. Quaj hais tias caij tsis laib tsheb, es cab tsheb. Mus nram lawv no mas phem phem kawg nkaus na, es niam ntxawm Yeeb Tsim ces nws yeej laib cab tsheb tas li tas li xwb na. Peb tuaj txog lawm os, cov kwv tij neej tsa sawv daws lawv puav leej ua hauv qhua tuaj mus rau txiv hlob leej thiab na. Hnub no yog txiv hlob leej lub ntees txaus tu siab heev li os. Laj ua tias yog peb lam paub tag kis ua si yuav li muab nws tsa taub hau. No no nws lub taub hau ne. Paub ua si, twb paub noj mov lawm ne. Paub noj mov dom dig dom dig. Niam hauj xwb niam hlob tag. Ntxawm nkaus thaum peb tuaj ko lawv laj tau muab khawb yam no suab nyob. Tias thaum peb tuaj ko lawv tsis tau khawb tej no. Ntshe zov ob tug ko twb tsis laib teb yom. Neb tsawg tus nyuj? Maiv Txiab, es koj nyob tim twb tsis muaj soov lawv ua cas hu laib rau koj. Mas tias thaum es hlob leej tsis nyob ko lawv cas hu laib rau koj. Thaum koj yuav puab, peb cov nam ntxawm tim txeb hu tuaj es puab hu, puab tim no qha ne, hu tuaj tim no puab qha puab has tsis ntxeev los tas ntshai tsis yog mas ne, nyuam qhuav mus tim puag lawv puab lus tsis ntev ne na has ko. Peb muab nyuam xib pw tsuas xuas mus saib lawv hu tim no ces puag lawv tas yog tas tsis nyob los ne. Muab koj nag lug hlub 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 tib tuaj tsis loj tag kis sawv ntxov thiab tab xub peb mam tuaj txog cas. Saib koj tus nyuam koj saib ntxoov koj lub ncauj na. Tso ntawm tus lav tav ua, lub mom kaum pem no los ib tus lav tav ua. Niam tais tau aj ntsia niam tais tham. Nws xav xav nws es nws yuav nws niam thiab yuav kuv, thiab nws yuav nws yawm txiv xwb os, nws yuav leej twg kiag. Nws yawm txiv li nws yawm txiv. Nyob rau ntawm niam hlob Leej lawv tej tog vaj tog tsev no ces muaj muaj pob zeb kawg nkaus li. Es lawv tus hlob Leej nws tuaj tom no tuaj mus, uas yog nws tuaj mus tawm rooj no ces nws kuj mus vau rau ntawm qhov no thiab, es thiaj li tsoo nws sab taub hau nrog rau ib sab ncaj npab es ua rau nws thiaj li tsis hnov lawm, uas yog nws thiaj li tau tag sim neej. Vim hais tias ntawm lawv no ces tib roob pob zeb xwb es lawv lam los khawb ib lub qua tsev nyob rau ntawm no xwb na yom. Tshav kub kub thiab ces lawv thiaj li cog tej xyoob ntoo no los ntxoov vaj ntxoov tsev xwb. Dab laug, dab laug yuav tsaug zog pob, dab laug tsau qhov muag. Koj nco nco, koj niam ntxhais nco nco koj, koj yuav nrog nws nyob hnub puav mas los a. Yuav mus saib niag ntxhais puag tim tso yom. Neb os. Tig los peb saib koj. Yuav tsaug zog thiab tiag. Cai ib tug tes, tsau qhov muag cuag li. Hnub no ces niam ntxawm Yeeb Tsim thiab peb sawv daws tuaj mus txwm tuag lawv tus hlob Leej ces peb rov qab tuaj mus saib niam ntxawm Yeeb Tsim nkawd lub qub tsev los yog nkawd qhov chaw qub na. Yog hais tias txiv ntxawm Yeeb Tsim nws tsis txhob muab niam ntxawm tso tseg no ces zeg no nkawd twb ua tau ib lub tsev nyob rau ntawm thaj chaw no lawm. Txoj hmoo tsis zoo thiab ces txiv ntxawm Yeeb Tsim nws kuj tau muab niam ntxawm tso tseg es nkawd thiaj li tau khiav rov qab mus nrog niam hlob thiab hlob Leej lawv nyob rau puag tid es thiaj li tsis ua tsev nyob rau ntawm thaj chaw no ne. Kho siab kawg nkaus li. Nyob rau hauv no ces yog Yeeb Tsim lub pas ntses, kuv yuav coj nej mus saib Yeeb Tsim lub pas ntses. Niam ntxawm Yeeb Tsim nkawd yuav tau ib co ntses coob coob tso rau hauv no lawm ces nws mus nrog niam tais lawv nyob puag pem los. Niam hlob Leej lawv kuj tseem tuaj yug ntses thiab. Lawv tuaj las las ib tug laj kab li no rau es kom nyuj twm thiaj tsis los da lub pas ntses ntawm no na. Yog hais tias tsis las li no ces thaum tshav kub kub ces twm yuav los da dej rau hauv no ces yuav ua rau ntses tuag tag thiab na yom. Thaum ntawd es niam ntxawm nkawd twb npaj npaj qhib cov liaj ntawm no es nkawd mus nqus lawv tus dej loj loj no los es nkawd tab tom yuav ua liaj no ces txiv ntxawm Yeeb Tsim cia li tau tag sim neej mus lawm es nkawd thiaj li tsis ua cov liaj ntawm no, ces cia li muab tso tseg li no lawm xwb. Ho lub pas ntses ces yog nkawd muab ib zeg liaj coj los khawb ua lub pas ntses loj loj ntev ntev puag tod na. Muaj muaj ntses kawg nkaus li, ntses coob coob kawg nkaus li na. Nkawd lub pas ntses ntev ntev mus rau puag tom no lawm, kuv yuav coj nej mus nrog niam ntxawm Yeeb Tsim nws tham seb nws rov qab tuaj txog thaj chaw no es nws puas kho siab. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv rov qab los txog qub teb qub chaw, qub vaj tse tej, kuv nco nco nws kawg nkaus thiab na. Es yog no koj rov qab mus nrog koj niam lawv nyob no, koj yuav ua ib siab mus nyob pem coj koj tus me tub mus, lawv puas pub koj tus me tub rau koj coj mus thiab os mas? Xyov tes tsis paub thiab tiag, thaum ub mas lawv hais tias lawv tsis pub hlob Leej nyob mas lawv tias lawv tsis pub kuv coj mus no tab mas lawv yuav huab kuv tus tub no tab mas tes lawv ib yam me me ces ntshe lawv muaj muaj lawv me nyuam thiab ces lawv laj tu tau, ntshe yus coj mus es thaum twg loj los lawv yuav coj los yog yus ho hla mus ib rog neej los lawv yuav yuav los lawv mas coj, ho yog lawv tsis yuav los yus yug tau ces yus dai yus ib yam koj es. Ua li ntawd no, ces nrog lawv nyob los yeej tau kawg tab lawv muaj me nyuam coob coob ntshe Yog no niag hlob tuag thiab ces ntshe lawv yuav hlub tsis laib lawm thiab os. Txawm yog lawv muaj muaj lawv me nyuam thiab yog no peb hlob tuag lawm. Yog tus hlub ces yog hlob xwb, yog no hlob tuag ces tsis muaj leej twg nyob twg hlub li. Yog, es koj tuaj txog ntawm no es ib ntsis koj puas mus xyuas Yeeb Tsim lub ntxa? Ces tej zaum nyob tag kis tej yog mus no mam li mus. Koj tuaj pom tej chaw nej nyob nyob ua ua teb ua ua hauj lwm no koj puas pom nws zam zoo koj lub qhov muag thiab os? Yog yus ntsia nroj los nroj, yus ntsia av los av, yus xav kom pom nws ib nyuag los twb tsis pom nws twg li. Yog kawg, yog yus tus txiv ces yus yeej nco zoo li tuaj pom tej qub teb qub chaw ces zoo li nws twb pom nws lub ua zam zuag ntawm lub qhov muag lawm xwb tiag. Yog ntawd mas cov no saib los tsis pom ces ua twj ywm txom chawj twj ywm rau lub siab. Muab seev ntau ntau ces ua rau yus kua muag los yus txom chawj ua zoo ncauj tawv tawv tsis txhob ua lus. Yog li qhov txhob chim thiab los nyob pem koj niam lawv twb ze peb ces tej thaum nyuaj nyuaj siab ho ris me tub thiab tuaj nrog peb nyob hnub mus ncig ua si kom thiaj tsis nyuaj nyuaj siab os na. Kuv twb xav tias xyoo no peb caug no kuv yuav tuaj nrog koj mus ua si sis puas yog hu koj tuaj nrog peb mus nrhiav peb caug kom koj txhob nyuaj siab tab sis mas muaj muaj kab mob los tav kev ces kuv thiaj ua twj ywm xwb ne. Kav chawj, tsis yog tas xyoo no ces tshuav lwm xyoo, lwm xyoo tej peb mam li mus. Ces ua li ntawd es nyob zoo koj na.